Ni. Bro. Mei hei the sei tu kai nimei tuang nap ganv guay kiu. Mi twn tei nkhiang ganv nai the, twn tei rui kha ganv nai the, nap le tilou le, tang khou chana nzimei nai the, mi twn tei, twn tei rui dui nai the, kumna mi thang tei rui na kualai tam nai the, simple Naga mi tuang nap ganv tu the mei guayna zauc khou. Hello guys, welcome back to my channel. Sei hei mukbang than thak ku dam the. Kumna sei hei kha ganv tu bun the. Guayna mi tuang video hei khou tham khou rui, lam phau ta sui nzauclou khou, tu tham khou rap lum khou. Okay, thau ni khou. Kha, fish, local fish de. Si, ni, khapi, masali, masali do, tui chun chun ning thui. Garlics. Ganv khou lou lum a. Wan ha. Wan ha. Kha. Khou da. Khou thau gay lang. Kha ganv he. Khou thau. Gay lang the. Kualai tam. Kualai tam. Khou dai. Kualai tam, u bro. Nchang ngan. Kha kani phan tu dom tu nu ma ta. Sa gay mai rong ni, local kha tin ho. Wa ha. Sushi mak kha. Tomato pa. Sa gay ra ho. Phan tu, tu da tu nu na, o zan na phan tu nu da. Sa rau e sw ni. Phan tu, tu da ne. Tu tu an kadui hoi. Dui hou da. Hou da. Dui tui. Mrak tui. Nya rui sin than nang the mi ha. Kulou bu tho. Duya nai de. Guak da si da. Ulai tu. Khiang na. Sai nap tu duang tum da. Tua ha, local kha tim ha. Kha kan ni tin ho tu hei mai, tu hei mai mak tuang a. Vậy tam. Tua hei. Sai hei. Kling tha mukbang nam hou plan hou sw tu sw tuang mei. Mei di. Kha kan. Apu bazar dam rui na kha. Pat de na mukbang sw ga hei na mukbang sw tuang ha. Tua. Yang na ni tua. Background noise tana kai mai the. Kai hua. Excuse lou kham bo. Next song video tha. Background noise pat ma ha. Thak in thak lou. Sai ma. Plan e sui ri ma na ni. Tuang. Karau ho kai ni he, kha zan ha. Kha zan tu expert thu. Swma mai thu. Next time thu. Nruai zan na mak ge the. Kha zan. Guang zan tu zan tha. KG khat tum tuang challenge za di sw dam ni di he. Luai ha, mak ha. Karau na ha. Gay the, tuang video hei khou tham khou na. Luailou phau ta sui nzauclou bam dai sung gu e, like lou po, share lou po. Next time tu bi tuang tu duro so, the comment lou e bo. Thank you.